Bueno, pues hoy nos vamos de concentración de motos clásicas a Guadix con los amigos de las motos del ayer. Con motivo de la feria hacen una quedada y van a ir bastantes motos clásicas interesantes. Estamos llegando a Guadix ya, a la concentración de motos clásicas. Buenas, ¿qué es? Buenas, ¿Qué dices, tío? ¿Qué dices? Nada, que no podía venir antes, por eso que te he dicho, tío. Tranquilo. Ahora te cuento. Vale. Pero vamos, que voy del Paraguay, tío. Ah, apárcatela en la última. Sí, allí el último. Ah, exactamente. Venga. From behind time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. What a field day for the heat. 1,000 people in the street, singing songs and a carrying signs. Mostly say hooray for our side. It's time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Paranoia strikes deep into your life, it will creep. Starts when you're always afraid. Step out of line, the man come and take you away. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going now. Stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop now. What's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Children, what's that sound? Quiero una moto regolata que me sirva para correr y quiero una camiseta que tenga el número 10. Pero puede llegar a cualquier lugar, llegar, mirar y regresar. Yo no quiero bife galata, no me gusta pedalear y tampoco una carreta o lo despacio que va. Quiero una gran moto que corra igual que un cohete espacial. Lo que no tengo es carreta para poder circular, pues soy una papeleta y tendrá que examinar. Se quedarán sin poder hablar y me felicitarán. Pero y la moto figureta, ¿cómo la voy a comprar si no tengo una peseta y no sé cómo ahorrar? Yo no tengo la peseta, yo no veo, tengo nada. Yo no tengo la peseta. Hey, all right, yo no tengo.
Aquí en la concentración de motos clásicas de Guadix y nada, un poco que me explique uno de los miembros más selectos, un poco sus vivencias y sus cosas. ¿Cuánto tiempo lleváis más o menos con el club? Bueno, yo pertenezco al club de Amigos Motos del Ayer de Guadix y este club se fundó hace 28 años. Esos miembros fundadores ahora no están en este momento, yo me incorporé un poco después porque me parece un motivo interesante el pertenecer a un club de motos que me gustan las motos clásicas y de hecho tengo varias. ¿Eso de qué te viene la afición esa? Pues desde joven. Desde que escuchaste una moto al principio. Desde que escuché una moto. Y la primera moto que yo tuve fue una Derby Antorcha. Qué guay. Y la tengo, aún la tengo. Creo que es bastante interesante. Hacemos estas concentraciones pues para animar a todo el mundo que tenga una moto a participar y fomentar pues esta cultura de la moto clásica e incluso las más modernas también, porque también participan, pero bueno, sobre todo para clásicas. Muy bien, muy bien. Sois muchos miembros ahora, ya con la nueva directiva, ha habido una reestructuración. Sí, ha habido también una reestructuración en el club, ha entrado gente joven, eso en todos sitios hace falta siempre renovar y bueno, pues hay mucha colaboración. Creo que esta concentración que se está haciendo hoy está saliendo muy bien, muchos miembros del club que están participando y ayudando y esperemos que todo termine correctamente. Muy bien, compañero. Bueno. Dale gas ahí, a tope. Y ya está. Tírale.